Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tongtong dope di hita dilehon hahipason sahat tu bagasan partingkian on. Di tarlumobi ma di bagasan sadari on, inang tua, ro do hami punguan Toga Manalu, boru, bere, ibebere se-Kota Batam, di na mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Nunga be nangkin tajalo pasupasu parbogason tu ianakkonta. Sai anggiat ma i parsaripeon ni nasida, gabe parsaripeon na miar mida Jahowa ma tutu. Ate inang tua. Jala dison rap jongjong do hami sude dongan tubum se-Kota Batam. Jala adong do dipatupa punguanta, anggaran dasar ni punguanta se-Kota Batam. Molo tung pe so sadia, dohononnami ma tutu, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na pinatupa ni punguanta, sai godang ma pinasuna. Suang songon i ma na tung pengantin anaknami dohot parumaennami. Di anaknami dohot parumaen, nunga be nangkin dijalo hamu pasupasu pardongansaripeon marhitehite naposona. I ma na gabe pondasi dibaen hamu di na mangalugahon keluarga na barumuna ate. Harop situtu rohanami, molo sian hami na mandok, adong do hata ni Tuhanta. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan memuji Tuhan. Jadi songon i ma na boi dohononnami, ditambai abangku ma saotik. Toe ma, tamba na denggan. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di inongnami, inang boru Simbolon. Nga minar be hubereng engkelmuna inang na basa, inang na burju. Nunga topak be tingkina, marlas ni roha hita, anggo borngin on nga songon na lumbang be di roham. Di angka ungut-ungut saleleng on pe angka dia, nunga tarida be di partingkian on tahilala di pestanta di ari na uli na denggan on naung dipasahat Tuhan. Alani i, inang na basa, dohonon ma songon hata natua-tua, asa andor hatiti ma togu-togu lombu, tali pasa ma togu-togu ni horbo, penggeng ma antong hamu inong na basa, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Dan begitu juga, marbasa Batak ma ate amang, amang mastor. Anggo nangkin hubege bahasa Indonesia. Jadi, selamat datang di keluarga baru. Tidak ada yang sempurna dalam hidup ini, baik istri maupun suami. Ya, parumaen, hanya rokok Sampoerna yang enak. Jadi, selamat berbahagia untuk anak dohot parumaennami. Semoga berkat dan karunia Tuhan berlimpah senantiasa untuk keluarga kalian. Amin. Jadikanlah waktu momen pacaran sampai akhir hayatmu menjadi cinta kasih. Ingatlah tadi akan pesan pandita, aha ihot di badanmuna, ihot ma hamuna songon keluarga kudus Nasaret na tarpasupasu dohot na taruli i. Alani i, tu ho amang hasian, martua ma ho tu joloan on, pasupasu ma, dipasupasu Debata ma sangkap nang tahimuna. Asa dohonon ma songon natua-tua. Ya, sai ginjang ma pamambaran, di joro ma panggomgoman. Badanmu ma tong na jolo sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Asa tubu ma, tubuan anak ma tubuan singkoru, tubuan anak ma hamuna tubuan boru, huhut dipasupasu Tuhan. Asa sahat ma sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahatonnami ma angka hombar na laho tumpaknami dohot tangiangnami tu hamuna saluhutna. Ganjang ma umurta saluhut, horas-horas. Boti ma hasangkap. Ima tutu.